Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana wa kaũntĩ ĩno, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩendee kũvĩndũa ũthyũ wa kaũntĩ ĩĩ kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo maũndũnĩ ma malelũ, mwĩana wa masoko, ũiiti mwaĩlu, kĩw'ũ, ũĩmi, kũkĩlya mũika vamwe na maũndũ angĩ. Wavinya nthĩnĩ wa ndambũka sya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o nũvingũĩte mĩlatĩ ya kũtethya mwene nthĩ na kwaĩlya kaũntĩ ĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nũkwĩanĩĩsya mawatho onthe ala wathĩte ene nthĩ ma Masakũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Susan Kavili nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ũndũ kaũntĩ ya Masakũ yĩendee na kũvĩndũka ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩũendee na kũĩkĩĩthya maendeeo kaũntĩnĩ ĩsu nĩmethĩwa kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩvo ũiiti, ũthei wa mawĩthyũlũlũko, ũĩmi, waki wa malelũ kwĩvo kwĩkĩa cabros, vala mĩlatĩ ĩsu yanakavĩtye kaũntĩ ĩsu. Nilikuwa naangalia miradi ya Machakos kutoka hospitali, barabara, mashule, na hata hapa town nilikuwa nakuja kuangalia maneno ya cabros. Zile cabros tumetengeneza kuweza kuinua face ya Machakos County. Pia tumeweka street lighting. Na ningependa kusema hii Machakos nataka niifanyie kazi. Nataka niifanyie Machakos kazi ikuwe city. Machakos lazima ikuwe city kama Kisumu, kama Nakuru na kama Mombasa. City ya Kenya, city ya Kenya ilianzishiwa hapa Machakos, si ndio? Machakos ndio ilikuwa city. And we must bring back the glory of Machakos. City irudi wapi? Hapa. Hii project ya drainage system ya pamoja na slabbing ya Titot Restaurant ama the area in front of Titot imesaidia sana, especially wakati kulikuwa kunanyesha, the drainage was a bit floody na ina cause commotion wakati customers wanataka kupark magari, 'cause hiyo drainage system ilikuwa inafurika, inakuwa hata huwezi kuona mahali unaweza pitia. Lakini after hii project ianze, tumeona maji ina flow vizuri. Gavana amefanya kazi mzuri kwa kuangalia hii kazi na akashughulikia. So tunafurahia, tunasema ni asante sana kwa serikali yake. Kabla cabros sijakuja, kwa sababu hapa ilikuwa flood sana hapa, hata matope, hata wajua, hata sisi, hata magari ikiwa hapa, hata ilikuwa naenda na magari, na maji hapa. Kama tunalinganisha hata na Nairobi, kwa sababu sasa hapa drainage iko sawasawa, matope hakuna, lakini tumeshukuru kwa sababu imekuwa sasa safi. O ĩngĩ, silikalĩ ĩĩ nĩendee na kũkĩlya ũiiti kwĩvo kwĩthĩwa na mĩio mũvanu ya wĩa na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmeĩtwa. O na ũu wĩ o vo, kũĩkĩĩthya nĩmekĩa mĩtao ya kũtwaa kĩw'ũ kĩthokoanu na kwĩkĩa mĩveleki. Implementing the awareness strategy, every woman, every child, everywhere, in order to reduce the maternal and newborn morbidities and mortalities. In the support of our governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, chief officers and directors, the governor has been able to upgrade maternity units and also build new maternity units. Among the strategies that we have employed by the support of Our Excellency Wavinya Ndeti, the governor, we have been able to be provided by top-notch equipment. Ambulances have been refurbished, and also we have bought advanced ambulances. More nurses have been employed to support in performing the deliveries. Nashukuru gavana wetu Wavinya kwa kutufungulia maternity. Tulikuwa hapo awali, tulikuwa napata shida mingi kama mtu, kama mama mjamzito. Mahali tungejifungulia ni kama Level 5 ama Mtituni, na ni mbali, si karibu. Silikalĩ ya Gavana Wavinya ĩngĩ no yĩendee na kũkĩlya ũĩmi na kũtetheesya aĩmi. Tũvandaa sukuma, tũkavanda mbemba, tũkavanda manyanya, na syĩndũ isu syonthe tũitwaa ndũnyũ. Na syĩndũ isu tũita itumĩsya fees, na kwitũ kũiĩwa. Kwoou ndikũtũngĩa ngavana mwanya wĩ mũvea wĩ mwanya. Tunashukuru mama wetu Gavana Wavinya kwa kututengenezea hii barabara. Tuko na miaka mingi tangu hii drift iwe itengenezwe, ilitengenezwa na ikaharibika, ikakatika. Hata motorbike haikuwa inapita. Hata sisi kutembea na miguu tulikuwa tunatembea, ukifika hapa unaanza kuenda ukijishikilia kwa mchanga juu utaanguka. Sasa tunashukuru mama kwa vile ametutengenezea hii barabara. O ĩngĩ no yũkĩlĩtye amũika kwĩsĩla walany'o wa Machakos Youth Service kwĩkĩĩthya nĩmasoma na makwata mawĩa. Madam Governor, Wĩa ũla natesye wa MIS, nĩtũnaonie syana ila inaumie. In fact, nĩmayombanie kuma uniform mpaka tool kits. Ketha nĩ saloonist, aendete straight away akavingũe wĩa wake. Mechanic the same. Ũjusi w'onthe, kĩla mwana ũla ũnendaa ũnasomeie, nĩ program ĩtonya ũmũtethya maishanĩ make. This tour reaffirms my commitment to delivering transformative development that improves livelihood and enhances services delivery for our residents of Machakos County. While some challenges and attempts to derail these efforts exist, my focus remains firmly on safeguarding the public resources and ensuring that every project delivers value for the people of Machakos County. Where necessary, I will make decisive executive decisions to protect public funds. Priority is and will always be the welfare and prosperity of our people of Machakos County. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.